Pranamanda Vidya Mandir Higher Secondary School pensi pass ponlo, alangli second division, 47%. Clean, clean lo. Lapen puthot dothulang, Rangsim Ingleng. Rangsim Ingleng alangliphan ta ladak an kevang choningri mate pachinilo. Lapen neli Moniram Teron aphansi alangliphan laso kaparcho pon aphan choningri-iklo. Oh, labangke higher secondary lo. Rangsina College alangli 57% pensi chepon ponlo mate chon ponlo. Lake higher secondary angdengsi chon ponlo. Panggui chukung apa ya? Puthot dothulang Rengka Teronpi. Alangliphan ta dak an kevang aphansi choningrilo. Lapen alangli ta Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School pensi pass ponlo, alangli 44%. Lasi neli Domiris Teronpi alangliphansi, Domiris Teronpi alangliphansi kaparcho pon aphansi choningrilo. Puthot dolang Mirnali Inglengpi, alangli ta me chesik aphan pachinilo. To, Mirnali Inglengpi alangliphan ta dak an kevang aphansi choningrilo. Lapen alangli ke JNV mate Navodaya pensi kepass lo, alangli 42% pensi chepacho-ingkum ponlo. Lasi neli Kabon Kropi alangliphansi kaparcho pon aphansi neli choningri ponlo. Clean, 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 clean. Puthot dolang Mirbon Ingtipi. Alangliphan ta dak an kevang aphansi choningrilo. Alangli Khipli Aram High School pensi alangli 41% pensi alangli chepon ponlo. Lasi neli Rensing Ingleng alangliphansi karcho pon aphansi choningrilo. Mo mo ta chini nangpo, arloso aphan konte alap pai lo dei. Puthot dolang, cameraman nunggu di ele. Malin Ingtipi. Alangliphan ta dak an kevang aphansi choningrilo. Lapen neli dak itum arong asar aphansi kaparcho pon aphansi neli choningrilo. Alangli 39% pensi chepon ponlo. Puthot dolang Rukchili Inglengpi alangli abangke along kaprek damjui pu amatsi nangchetong dun-un-e detlo. Lasi HSLC angdeng abangke la-ansi ingtong pon, la-an chotlo. Pining aningkan aphan abangke. Lasi non abangke HS pamo mistake pen inut abangke. Ma pen lo dei. Dak ketok si HSLC pu amat pu abang cholang lo dei, masi hang dei ya. Non HS aphan abangke kechengsi Sonjoy Ronghang, alangliphan si dak an kevang aphan si chiningri lo, Sonjoy Ronghang. Alangli second division mate 57% pensi chepon ponlo higher secondary along. Lasi neli puthot Dorson Tisso alangliphan si karcho pon aphan si chiningri lo. Alangli Don Bosco Manja pensi pass ponlo. Puthot dolang, Bornali Rongpipi. Alangliphan dak an kevang aphan si chiningri lo. Alangli Bamonpo College Jengkha, 77% pensi chepon ponlo, lasi neli akehai Bharat Rongpi aphan si karcho pon aphan si chiningri lo. Clean oi bon. La karcho angdeng abangke lapu-an si ingtongtoklo, labangke inut nangchetongledetlo. Lasi non puthot angdeng nangpunang ilitum apor kangping ta kangping, lasi itum heloving heloving le kedam nangji kali apot. Dak amatsi methang ahem lo apot, rong isi lo apot, alomso apor chipi pen lam ethe phedi pu itum thai kethan tang doji, lasi alomso pu. Chiningri no nanglitum aphan like pi-ik ta, lapen subscribe ik ta, lapen bell icon dabai.